so tá mé contasnú le don a scríb mé faoi mo griffar. So an rud a hála ná chuir ceistir don a scríb faoi ReRá. Agus rinne mé dhearcht cuppa rud a scríb ach faoi daoine le ach an sin just actually tháinig don cúm faoi mo griffar, so má tá griffar a daine an seo beidir go dtí sibh an don agus an mala go thosaíonn sé amach atá anna i dúilteach acha feice sibh go aigeann sin is fearr níos sin. Griffar mór. Ihe hauna a bhí ann agus mé I mi dhéige. Le festis bob óige a bhí róchostasach. Ag crocha go lubarnach mo churp chlór nála mar a bheith. Na seolta dúircha bád lá ciúin. Chuir túairt é. Is séadú beocht uair san éadach amach isteach thras faoi an gúna á lína is tusa an ghuí. Mar sin, níor lig mé goit é a chahab. Tuis gur ás mé suas I éadí réamh chatta agus chuile rud balumsa bhí sé tacha a lábha. Éadí céad cumínach, éadí sport, éadí sprí. Is mé ragart nuair ag léú danamse I gcónaí. Bhí tú sé blian a róm, sé blian níos cumasaí. Is chuile bu a bhí a gumsa bhí sé gutsa, dú balta is bhí trí. Ach, ní bheith sé cóthram a rá, gur tháinig mé an inmhe faoi de scá. Ní dómh ar fád atá an scéal agus nach bhíon gealán ag chuile néal. Cad faoin óir go raibh mé híos agus fiocht tú suas mé in ReRá le damsa le timpeall an tí is dúir tú nach stopthag dí go raibh meang go góire mai go ríis. Is tána sé bliana de haithí sin brista síos agat in an mlóirí blasta, ite le cupán té, don teig déiseach mé hain, éon cheistlam, éon ceist a ridlam freigartha, gan cinseacht, ceithre uair is fithe seach lá as is seach. Se, son a raibh éon idirlíon ann, ba thusa, mo, Google. Agus inis, is mé ag dul bhaile ar gá rug, cuimh níam cé a bhúndum an cumas cabhraach seo. Is dá mé an dul an iarjas sa spéir nós ET san air, rothóing an ihe go léir ó cósta, go cósta, díreach le bheith os de cór, le rá. Gur raibh maith agat a griffar. Mar is tusa an té a chuí de éonar dús spóire go down an dé góire. Agus thug tú gom, leabhar ledanna, bailach isteach, le gur hiig mé an difriocht idir pop agus rock agus bé Eddie Vedder seachas Ronan Keating mó rá. Is tusa an té a ragrion láithreach, teachtar gweim seolta le scanra tusk mé ag gínta an gríos é seo uirm na rud níos tá ReRá. Is tusa an té a bhalig óna theachsa mé nuair bhí deire le gachrod. Chuir tú mé le char agus dúir tú go tuiscina go chéire, ní hééis sin deire le gachrod. Is tusa an té a bhí a gcónaí liom. Is tusa an té a bhaid a gcónaí liom. Idir óg agus maith, trom is éadrom, mar chuidtíú a griffar. So tá cúpla dá nó smuointe gom díobhanacht. An cé ceann banan sé le litreacha agus aonan is sa slua atá faoi bhun trocha bliain. Sulla mí ag WhatsApp agus riamh fustanna a bhain dúsáach daoine PC pop agus heoltaí iad is a fust go daoine eile. But anyway, seo dá an grá chun litreacha. An cuoin leat litreacha. Scríb mís iad ar fór. An cuoin leat litreacha. Scríb mé litir chuig mo grá. An cuoin leat litreacha. Scéalta beaga clúdach litreach is leathanach a stig. An cuoin leat litreacha. Furas litir faoi mo ghuras, furas litir ó mo grá. Scríb sí litir Garamána cín beag fion. Scríb sí litir chuig a grá. Furas litir misit litir tlite, litir dúirt tar chuig an gúirt. Ó thóir do mór is clúdach beag is clóirse cín fénáta ar an taobh mo. An cuoin of litreacha. Scríb mís iad ar fór. An cuoin of litreacha. Curgi fragri hogum.
Eoin Rialfos. Quick old Eoin Ó Murchú. The Lord Chinfi, we filíocht agus in a head agus kinda grind of Aaron. Masculine and third shin agus and say like Orinte tagging size insprod, you're not good PC pop air, but agus Horlish in them draw, so sure they get a honig as you. Tagging insprod is two gone hopler, gone forest, gone lachen at bon. And fanning she stigunat, no vine to ticketine, nibine, rudine, cupon. Tosin to excreve in misha in nish a lach lawn. Vian Cailín éisce an dara ceann fáin. The litrica a críochnú circlach sinnéad a rúgláin. A casa is a críochnú I mun an chupáin. Agus deire cata gut cupán full of ach é lán.